Prezidente Parlamentu Nasionál hasai mandatu ba deputadu na'in 16 tanba la partisipa iha plenária dala lima tutuir malu sein justifikasaun. Deklarasaun Prezidente Parlamentu Nasionál ne'ebé hasai karta perde mandatu ba deputadu na'in 16 husi bankada CNRT ne'e akontese iha loron 21, tersa-feira semana ne'e. Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira kuarta-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál. Loron neen balu. Plenáriu dala neen tutuir malu la tuir. La tuir. La iha justifikasaun ida ne'ebé lei admite. Lei rejimentu admite. Ne'e faktus ida ne'ebé bele akarreta, lori ona deputadu ne'e la mandatu. Meza harus terkata ba, sin, ba Benhira. Agora prosesu foin mak inisia. Seidauk lakon mandatu ida. Inisia, faktus mak ne'e ona, ba deputadu na'in ne'e, faktus katak plenária dala neen tutuir malu la atende, nein asina lista prezensa, nein hatudu oin iha sala plenária. Maibé antes ne'e, loron tomak, ajenda tomak, la atende. Ne'e meza haree, konsidera ne'e falta. Iha duni justifikasaun mai, mas justifikasaun ne'e koletivu, i la tuir justifikasaun ida ne'ebé mak lei admite. La tuir ona ida-ne'e. Meza hanesan órgaun parlamentu nian ne'ebé nia knaar ne'e atu garante funsionamentu loloos, atu garante dixiplina iha parlamentu ne'e. Meza haree ba ida-ne'e, parese ke iha istória parlamentu, agora mak foin hahú prosesu ne'e. Seidauk iha desizaun, foin hahú prosesu, seidauk iha referénsia. Desde primeira lejizlatura to'o agora, seidauk iha deputadu ida lakon mandatu. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto hateten, iha rejimentu Parlamentu Nasionál hatuur ona katak, karik deputadu sira la atende plenária dala lima tutuir malu, sein justifikasaun, sira bele perde mandatu. Enkuantu deputada bankada CNRT, Carmelita Caetano Moniz rekoñese, bankada CNRT la tuir plenária dala neen, maibé sempre halo justifikasaun eskrita ho verbál. Ami halo justifikasaun verbál, ami mós halo justifikasaun eskrita. I la iha estatutu ka la iha rejimentu ida mak hatete katak justifikasaun ne'e tenke individuál. Ne'e la iha ida. Tomak. Atu defende Konstituisaun, atu defende lei, atu defende rejimentu, lalika iha ema ida atu mai hanorin fali bankada CNRT. Lalika iha ema ida atu hanorin fali partidu CNRT, oinsá respeita, hakru'uk ba Constituição da República, ba Estatuto dos Deputados, ba lei, ba rejimentu Parlamentu Nasionál. Ne'e lalika, Farames, meza ida-ne'e. Ne'e ita-boot sira hatene. Meza ida-ne'e ami la konsidera legál. Meza ida-ne'e tan atu hanorin fali ami atu oinsá respeita Konstituisaun. Ne'e la ida, ne'e doesn't make sense. Ne'e la tama iha ita-nia lójika. Ne'ebé aban ami fó resposta. Tanba ne'e, bankada CNRT sei hato'o fila fali karta respostas no entrega hikas ba Meza Parlamentu Nasionál, kinta-feira aban, no sei halo konferénsia imprensa liga ho situasaun ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.